Saçı kalkı soda var mı? Rinatka. Kafasına asır. Rinatka ne? Dostlarım benim kolumda. Koordinat da 511-666-666. Lan ne bileyim ya? Kanban o. Çöz dostlar. Hey Rinat. Ayıklamış yok. Rinat. Fakir düşüreyim ben. Uşuş. Ay. Yaman ne kın su kit otur kayta kayta Yerşat fakir kasyor jakşı ne uşurup say veresindir yaman ya. Uyku vermedi bir. Yerşat. İki su girip atın ben yuvatı Yerşat diyeyim. Yaş anı oda dalakşı kutkin bay yaman ya. Kasyor uş kaptı o mää. Kan bar mıydı nandayım ne jerde. Yaman ya Yerşat. Aa, өткенде киден караган сәл болсын жылып калыпты. Карлар еріп сәл. Ершат. Эй, Ершат, қақ кетіп қалған анау. Қоқ екен ғой, емай. Ринат қан, Ринатта жоқ қой, тақ кеше түнде. Ринатта жоқ еді. Так, Ершат, Ринат, қақтасыңдар. Что за достар, емай. Аналар жоқ, спичка қақта. Спичка қақта болуы мүмкін, емі, так сундуққа салып. Тоқта, неқта бұндай сундық болмады ғой вроде. Елан, спичка баршы. Че, спичка жоқ, достар, бір кітап. Бір какой-то записка мынау, достар. Не дейді? Көрейік шал. Бірінші бұны көрмейсіз бе? Ершат қақта, достар, емі. Мынау қандай қан, мынандай қандар жоқ еді вроде. Қар әлі тоқтамапты, бірақ неқтар уже жаңбырға айналып еріген мына жерлердің бәрі. Так, на запись, ішке кіргенше мой қатып қалдым, келетін шығар. Так, не дейді мынау? Сәлем Айшуақ, сенің достарың Ершат пен Ринат менің қолымда. Че? Ершат пен Ринат менің қолымда деген несі? Оларды тірі көргің келсе, осы координаттаға кел. 100-666-666, сені күтем Айшуақ. Че оза, достар? Сәлем Айшуақ, сенің достарың Ершат пен Ринат менің қолымда. Тоқта, мынау кім мынау? Өткенде түнде тағы да бір осындай записка бар еді, бірақ біз оны өртеп жібердік қой, мына қалақтап. Дәл сондай записка, бірақ координаты басқа, достар. Қателеспесем, алдындағысында координаты басқаша болған. Так, бәріңе сәлем, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ, Юмай, Чота. Чота, не то, достар, мына жерде бір нәрсе, өйткені аңғарандар. Бір координата жіберген, біреу маған записка жазып жіберген, достар. Сәлем, Айшуақ. Сен достарың Ринат пен Ершат менің қолымда дейді. Олар тірі көргің келсек осы координатаға кел. Алдында достар естерінде болса кеше түнде Ринат жоқ болып кеткен достар. Осы жерде осы тұрған жерімізде Ринат жоқ болып кеткен. Ол кезде басқа координата болды. Ал бүгін Ершат жоқ еді. Бірақ бұл кезде бұл жол басқа координата. Так достар, что-то не то. Машина ұрлап кетті ме, әлде пранк па екен істеп отқаны? Бірақ пранкқа ұқсамайды, пранк болса. Мынандай кезде олар пранк істемейді достар, өзіміз қатып отырық, ана жақта гелий көшіп қалған. Не істейміз, барамыз ба? Еба, шынымен. Может быть, шын достар. Өйткені кеше Ринат жоқ болды, Ринаттың осы уақытқа шейін жоқ болуы мүмкін емес қой, ол деген по-любом келу керек қой. Ершат та жоқ достар. Мәш. Қой, барайық онда достар, ақыры пияқта қалғанда смысл жоқ. Мына қан достар, емай, гелий қаяқта еді, гелийдің қайда қалғанын примерно білем достар. Келік жаққа бару керек достар маған. Келік жаққа барып, ары қарай су келік жақтан келікпен шығып кетемін ау деймін. Машина оталса болар еді достар, ол қаяқта еді. Қай жолмен кетіп қаламыз достар, емай, келік өш қалмай нормально оталып тұрса екен. Мә, орманның арасында жүрміз достар. Айдалаға кетіп қалайық кеше. Так, қаяқта. Келіккен достар, емай. Келікке отырып басу керек бізге. Келік көріп тұрсыңдар ма достар сендер? Мына жақтан мен что-то көріп тұрған жоқпын әлше мен. А, міне. Міне достар, келік. Емайо. Айбай, іші суық қолымнан достар, жүрем екен өзін ау. Так, бір байдағы оталдырып көрейік ал достар. Давай. Оталмай атып, так. Давай, так, рушек бас қойық. Давай. Емайо, оталмайды достар. Так, капотын ашып тексеріп көрінші. Мәш, капоты да қатықпағаннан достар. Бір байдағы оталдыру керекінен капоты да қатықпаған. Ақ қой достар, тағы бір оталдырып көрейін. Так, давай. Давай. Опа. О, достар. Жүрді. Жүрді, наконец-то, достар.
Так, мына координата бизде кандай? 166 666. Так, сразу печка осып боюн достор осылай. Сәл жылып турсун. Кар токтоп калма, не болду? Так, мен 166 666 666 деген координатаны телефонга жазайын да монитор косуп боюн достор. Опа. Ибам, но кандай-кандай жер? Так, ладно. Так, всё жалгап койдум. Мә, аны кара жолду көрүндөр ме достор? Сөйөк мен баруу керек бизге. Так, ормандан айналып чыгуу керек деп көрсөтүп турго бизге неякта достор. Айналып чыгайык ал. Ё-моё. Кой достор, мен деген аняка кайрып барайын чөтө. Катта алыспану чутуктан да катта алыс эмес, где-то бир 200 километр дейт. 200 километр деген бир сааттык жер го примерно достор, бир саат, бир жарым сааттык жер. Кой ондо мен ондо барайын достор, сөхө карай абайлап бара берүү керек. Машина өшүп калмаса болор эт жолдо достор. Кечегиден караганда күн жылуу эн сәл-сәл, бирок машина өшүп калмаса болор эт. Кой кеттим ал мен ал сөхө карай. Так достор, уже түн болуп далада карандар, мен деген сендерге бир нерсе көрсөтөйүн. Опа, багажды ашып коюн достор, мен деген калага барып өзүмө оружиялар акеген болотмун. Так, мына сумканын ичинде достор нан карандар. Мына миниган АК-дан 2 револьвер, 2 штурмовый винтовка, 2 2 миниган и жана бир бластерный винтовка алып салдым достор. Сундугума. Энди биз деген келип калдык достор. Примерно координата боюнча бизде алдымызда достор, мына таудын ар жагында ма, по идее сондай болу керек. Так, мен колума достор, бит багажда на всякий случай бар го. Пойдем. Колума бир АК мен бир револьверимди алып салайын достор, багажга жүгүрүп жүрмөй. На всякий случай алдым достор, бун баарын мен ал билмейм, алдымда ким турганын. Ал бара берүү керек бизге жаймен достор, бир беле кылдырып уш карандар карта келип калдык биз. Мына таудын арт жагында негизи. Так. Машинаны ушул жерге калдырып койсом кандай болот экен достор, а? Заттардын баарын багажды шарттай үстүгө көтөрө салайык ладым достор. Үстүгө көтөрөлүк. Опа. Так, всё, пойди. Ушул жерлер сыяктуу эт достор. Так, машинадан түшүп бакылап карап көрөйүн мен достор. Чо за, кандай жер, эмне болуп атыр мына жерде? Бир жарыкта лаван жарык экен ана достор. Так, карта боюнча достор, негизи ушул жерлерди көрсөтүп тур картада. Бирок накты билмейм же, мына жер чото таза мы мына жер? Мына жер чото таза. Тауларды көрсөтүп тур бирок картада. Кай жерде ал? Билмейм ал достор. Так, машинама отуруп алайын. Әл сәл тагы жүрөтүн сыяктымыз достор. Карта коюп калды ма, әлде далада кар токтотпаганда албетте содан бери әл жоомат достор. Бизге осыны издеп бара берүү керек. Так, давайте ошол жерлерге токтото салайын машинамды. Опа. Так, токто машина. Эй, машина токто. Все достор, токтады. А, токтомат достор. Ичине отурмут. А, все, мен токтады. Так, энди кай жерде болу? Чо за кызыл эмне бул? Чо достор? Картада осуну көрсөтүп тур. Мына жерде Иршат. А чо? Зулумдуу элиндер го мына достор. Ата зулумдуу элиндер урлап кетти ма не аларды? Так, багажникте мен заттарымды алып алайын достор. Так, багажниктен. Опа. Все, бүкүл заттарды алып алайын достор. Мына книганы лактыра салайын багажга. Так, мына нанды алып лактыра салайын. Так, достор. Анан караң. Зулумдуу элин достор, анан караңдар. Еба достор, мыналар маган тийсе ме экен азыр? Тийспей ме экен әлде? По идее булар маган. Опа, жүгүрүп келе жатыр уже бирөө достор. А, жо достор, тоқта. А, достор, куру. Куру. Вот зомби элиндер го, значит, ырлап кеткен достор, анылар. Бәрін өлтүрүү керек бизге достор, зомби элиндерди. Ёп майо достор, нан караңдар. Бәрі жүрү достор, мына жерде. Та араларында кирип бәрін атамыз ал. Ёп майо достор, та кетти ал, кетти. Война достор, мыналар деген. Мэ. Мигамен кырып тастайын бәрін достор, бәріне. Осылай бір роқтан тигізтайық достар, осылай. Мэ. Жатын. Міне сендер. Ох, еба. Достор, ёмай, өліп қалмау керек, главное өзіме. Мен деген вообще яблоко тамақ дымым жоқ, мен қолымда дәл қазір достар. Мигаменнан бәрін атып тастайық, қырып дырылдап тастайық, осылай достар. Жатын. Мә саған, жат. Так, все достар, ана беттегілер бластерімен. Мә. Мә саған. Мә. Ух, еба. Үш, жат. Ёмай достар, маған атып болады достар мынау. Так, жат. Сен де жат, ёмай достар. Мыналар чота зомби элендердин армиясы ма, немене достор? Мыналар зомби элен эмес, чота локтор го мына достор, карандар. Әлде бул башын басым экен достор. Надеюсь, до конца осы сыяктуу достор. Все, мыякта турган баарын кырдык ал. Так, мыякта кандын издери менен жүрөйүн достор. Кандын издери мыякта тур достор, чота. Опа, кандын издери. Мыяка ары карай дым жок па не достор? Так, кандын издери карандар. Набиттен бытыкмаган уж кандын издери достор. Че так, эсик.
Dostlar esik. Na tağın içinde esik dostlar. Pahodu yeri var omdan içinde biri otur. Etkeni mınanda esik bilesin de ma dostlar tağın arasında jalız öz tırmaydı bulay dostlar esik neyse. Kırk bir egal dostlar içine garay. Aşılama takına kızıl gınopun bası görük sekt. Oppa. Tak. Oppa dostlar. Oh yeba. Gigant zulumdu elin dostlar. Bir böyle sima. Oy bay yomay. Oh. Ne sana. Мен жаман ұрып отыр ғой достар. Емай, қаш қаш қаш. Ар шыға тұр достар. Бәсі мен атамдан. На, іште. Болды ма? Чө. Болды ма достар? Так, Ершат. Так, Ренат достар. Так, емай. Аңғарандар. Ренаттың қолын байлапсаң қабырғаға. Ренат талқпаған достар, Ренатта. Ал Ершат. Ершат вообще жатыр достар. Бұл да талқпаған. Йо-майо. Так, зұлымды еңдер тағы кеп қалған жоқ бекен, достар. Зұлымды еңдер тағы кемеді мекен. Все, надеюсь. Кемеген сияқты, достар. Тез-тез құрып кету керек бізге кеме тұрған кезде, достар. Наварды, ма-ман. Қайта алып кетемін, наварды, достар. Мен деген, йо-майо. Лайктар басыңдар, достар. Арнамызды тіркеліп кетіңдер, давайте. Так, қолымда анау Акан алтынсыншы, достар. Ершат, тұр! Мә, мә. Бетіне шапалау керек. Жо, достар, тұрмайды. Тұр, Ершат, давай! Тұр! Так, Ренат! Мә, Ренат, тұр! Тұр, Ренат, достар! Нагаран қолын байлап тасаң. Мен ойбай, мына скелеттер байқамаппын ғой мен, достар. Басып баратым. Мына жерде бастан шоп тасаң ғой мынан, достар. Ал білмеймін ал, ойбай қой. Бар бір байлап машинаға келікпен алып кету керек, достар. Келікпен аналарды осы жаққа шейін көтеріп келмейді, достар. Келік сәл бері қарай жақындату керек. Пайдыз зомбилендер пока что болған сияқты, достар. Ана гигант зомбилен вообще чмоға, достар. Бластерден 2 оқ аттым ба, 3 оқ аттым ба, достар. Қанша оқ аттым? Қазір санаймыз достар. А, санауға болмайды екен. Бір аза оқ аттым достар, видеодан байқаған шығарсыңдар. А, бластер болса уже вообще ана зумдыйын гиганты достар, еще. По идее, сол глава сол сияқты, маған хат сол гигант жазған сияқты достар. Ал анау болса 3 удардан ба, 4, а, 4 оқтан ба достар, өліп басылды. Так, не қарай машинаны осылай қойып қояйын достар. Келікті. Так, все, маған ана екеуін алып шығу керек, бір байлап көтеріп, ё-моё, Ренат вообще ауыр ғой, Ренат достар. Ренат көтеру керек. Дайте бірінші Ершатты алайын көтеріп. Так, қолымда вообще камерамен ыңғайсыз болып тұр достар. Мыналарға больницаға апару керек қой достар. Камераны өшіремін мен по идее достар. Мыналарды аламын да қаласы да құрсын. Мен деген осы жерде тұрған жерінен достар телефоннан маған деген больницаға жақын жерде больницаға координата қоямын достар. Метка қоямын и сол метка бойынша мына екеуін больницаға апару керек достар. Маған екеуін көтеріп алып бір бәле қылып қой достар. Видеоны аяқтаймын осы жерден. Камераны өшіремін, айтсын маған камера мешать етіп жатыр. Сендермен болғанмен айшуақ, сау болыңдар.